Dawqcawq puq ma. Iqnan ngamaf heugar aqkaq car par dmq-anr nae arlawr, naqba 175-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur naeq-aer ir ma laer aertaq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Aqgeu garkhawf car-awq. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar aqgeu khawf ir nya taef-a. Yawnae maqir nar laqkhaq caer-eu byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdir maqguq. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yeqsur nae ir nar ngar guv-eu jeq maqjav. Garpae murjur jur-eu mawr khawf maqnoeq shaq. Yawkhawf murjur-eu mawr ghaqle-eu mae. Aqgar ir khawf Yeqsur ngar-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu tsawrjawr, aqcawq ngaq-anr byae khawf yawr ngar nae jawr mae. Nuima noeqshaq noeqzanq lafkhoer ya ir khawf, Yeqsur nae irluf nar laqkhaq caer-eu byan. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yawzanq jeq ngar-anr tiqjawr uvlanr lar ngae, Yeqsur ngaq nae jawr nar shir-eu ngar maqguv. Ngaq noeq lar ngae yawnae jawr mir laqkhaq caer. Yeqsur nae yajawr nar ngar nuikhanr shir ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Lavdav-awr nae aqduimaf-anr guiqlanq dawq maeqlar mae arlawr. Yawnyaf nyaf-anr lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu. ทดสอบ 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 Which Testing, testing. Okay. Amen. Praise God. Ni mrshawq laqkhaq caer nya arlawq, saqlor bae-anr lar-awr nae aqdui-anr guiqlanq dawq maeqlar-euq mirnae, lafkhawf taef kale awr nae hageuf kar-eu arlawq. Welcome, Pastor Bank. Thank you for doing this. Amen. Praise the Lord. Miqyaer jaceuq ma. Wow, wow, wow. This is a wonderful day. Nanmuiq tiqnan mir-a, muiqdui dui-eu arnan nga. And we are very glad to be here to share in this day with you. Iqnan heugar yalar-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr ghaq yabif-eu laqkhaq caer nya. Year after year after year, we come to see you. Tiqkhof sair tiqkhof, tiqkhof sair tiqkhof, ghawqmya khof khawvlar ma, heugar lar lar-aer nawmaf naeq-aer cawqcawq lar-euq. We try to come to be a blessing to you, but in return, we are greatly blessed. Kharlar ngae guiqlanq pyeuflar-eu laer lar-euq-aq, lar-euq guiqlanq pyeuflar-euq khoer yawcuiv nya, guiqlanq za-euq myaq gar nae-aq, guiqlanq za gar nae-aq. When we see you, we see the grace of God at work. Nawmaf-anr hawmawr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrlar nga. Your testimonies and the things that God is doing in your life bless us tremendously. Nawmaf-euq daefzir, nawmaf-euq sarkir, nawmaf laejae-eu teu-aq, ngaq ha-anr ghaq zalar-awr nae guiqlanq pyeuf duidui nya laer bisiq mawf nya. First of all, this morning I want to give God thanks for Dr. Ajay and Nancy and the entire leadership of the AOF. Hae ardanq bae-eu jeq-aq, heugar dawqpae-aer jawr-awr nae mr-eu gar mrcawq gar mrzaq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf nya. You guys do a great job and you do it excellently. Nawmaf mr-eu zawr muiq nga, zawr laejae nga, muiq gar nae-aq laer ghaq bif mawf nya. I trust Dr. Ajay He will cross every T and dot every I. Ngaq myavnuiv yawcoer-a jeq yawlaeq zawr hawdov nya jeq, aqgeu gar laeq-ir nga laer yawlaeq hawdov dov-aer lavtsaq-eu laejae-eu saef mae jeq. I'm happy to see Pastor Jason, thank you so much, and Cheryl for coming all the way from Colorado. God bless you real good. Iqnan Pastor Jason hawr Cheryl aqyawf miqzaq khawf yamawr-eu mirnae laqkhaq caer mir-a. Unfortunately, my wife is not here this year, but I have some members of the team with me as well. Siqnui khof-aq, khoerjeq yawqkhof navluf aqyawf-euq miqzaq arlawq, Pastor Sharon jir lar-eu lawr arlawq. Aerkhawf siqnui khof-aq, maqlar nya-euq mirnae aqyawf cawv cawv-aer mae. So we initiate Pastor Ni and Pastor Tosin to the Aka family. Pastor Ni Ni hawr-eu aqyawf miqzaq gar lavtaq-aer jawr, lafkhawr taef-aer tiqpov par hageuf kar-eu arlawq. Aqyawf-euq cawq arlawq. And my friend Pastor Goshen, welcome from Goshen arlawq, khoer ma mirkhanq nae lar-euq. Amen. Amen. And so this morning we want to give a short message to encourage you as you celebrate this momentous day. Mrshawq aqdui dzawjir-euq yawbui bui gar, dzawjir-euq deuq-anr ghaq yawkhav-aer bif mawf nya arlawq. Nar aqduimaf yawqghaq navluf-anr khawf ghaq bif mawf mir-a. I want to offer my congratulations to all the students, their friends, and their families that have come to celebrate with them. Heu tiv-anr dzawjir-euq gar laqkhaq caw caer ma de. Yawmuiq nga, sarjax zif-awr nae dzawjir-euq nga laer laqkhaq caw caer mawf nya. The theme for this graduation is being a faithful soldier. Tsuif nuikhof-eu garkawv uqdzan nar, ghoer zif zif-eu guirzaq laer mae arlawq. Soldiers are trained to take enemy territories. Guirzaq nar, Saqlaq lor bae-anr lavdav-awr nae aqduimaf-anr. Nyiq Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 1-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Khoermirnae, ngaqli-or, nawr Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer ghaq khavlar-awq. Tsawrkaq ghawqmya ghaq-euq maeqshi ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu gar nawr yagaq-eu khoerdeuq, sarjax zif-awr aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq deuq-anr khawf anaeq-awq. Yeqsur Kali-euq zawr muiq-eu guirzaq lof-aer, nawr ngaq naeq-aer khaeq-awr khav-eu jeq-anr da-awq. Guirzaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirdzoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr shirni mr-eu gharduq, yawqha-euq gardeuq yawqha-euq daefzir-anr maqbi banq ni yabyaer dzae-eu mae. Nirgha caecae-eu tiq ghaq, nirgha caecae ngae, zanr jav-eu lof-aer maqnir gha nar, ghaqler-euq uqdzanq maqza nya-a. Yar mr-eu yawbymr tiq ghaq, sanqlanq ghawqdar aqcawq-euq jeqhu nae za taef-a. Ngar aerluf-eu dawq heudeuq-anr nawr yawmuiq paq-aer sharnoeq de. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawqjeq navluf-anr ghovshaw nyalarni, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf taef-a. Aqmeq. Amen. Praise God. So Paul used many metaphors in describing the believers in his writings. Ghaqkhaer Pawrluv aqdui Kalizaq heu, Miqyaer-euq zaq heu, aqjeq jeq-anr durlar laer ghawqmya jeq-anr ciqcaev naeqlaf. Ghawqmya jeq khoerdeuq yawmuiq dzerdzaq-euq aqdui Miqyaer-euq zaq lafkhoer ya'anr-a yapif gha. In 1 Corinthians 3:9, he calls the believers fellow workers with God. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 9 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui-anr aqjeq laer kurtaq nga aernar, Miqyaer-euq gar mrcawq laer kurtaq-euq mae. Then he calls them God's field. Nawmaf Miqyaer-euq daeyar mae. And then he calls them God's building. Nawmaf Miqyaer tsovluf-eu nymr mae. Each one of these metaphors is intended to convey a message. Aqdui Kalizaq guiqlanq gar mrzaq aqjeq jeq-anr durlar laer toeqmaeq taq-eu teu-aq, aqdui shaevdzeuf yawmuiq khoerdeuq-eu shaevdzeuf yawmuiq aqdui lafkhoer ya anr-a laer maeqnaeq laf mawf-eu mae. Paul is trying to connect with the believer in the way the believer will understand the message he was bringing to them. Aqdui mawrmawr-aer siqnya siqnya-aer jav-eu uqshoe aerkeuv taq-euq tsawrhaq teudeuq arlawq, aqyawfmaf-euq lafkhoer yawmuiq jeq, ghaq anr-eu jeq, hawgeuf paq-aer ghae-eu, dzawgeuf paq-aer ghae jeq, Miqyaer-euq zaq za anr-eu jeq maeqnaeq laf-eu ghawqmya jeq anr mae. So in the passage we just read, he used three metaphors to convey his message. Haeq heugar ghaqkhaer Pawrluv arlawq, kharcuiv-eu smr jeq zmq-awr nae aqdui ya dzawgeuf, aqdui lafkhoer ya anr-a, aqdui ya pyeuf-a laer ghaq bifnaeq laf-euq mae. He called them soldiers. Haeq, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer kur-a laer, nawmaf guirzaq mae. He called them athletes. Nawmaf นักกีฬา arlawq, caev coeq coeq caer caer-eu tsawrhaq. And then he calls them farmers. Nawmaf myawqyar mrdzaq-eu tsawrhaq, เป็นเกษตรกร. So at this time when Paul gave this writing, Ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-anr bofnaeq ngae tiqjawr, it was towards the last days of his life. Aqyawf-euq daefzir arsaq saq-eu arnan aryamq paelar duidui luf ngae bofnaeq-eu sanqbof mae. He knew that he probably would not see Timothy again. Ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu pur bofnaeq ghaq-eu taf nar, Tivmorseq-anr maqpar yamawr-eu jeq mae laer aqyawf noeqjir-awr nae bofnaeq-eu sanqbof mae. He was imprisoned, waiting for execution. Haeq, 2 Tivmorseq deuvma, 2 Tivmorseq sanqbof bof ngae arlawq, aqyawf kuv-eu lafkhoer jawr nae, sanqpaq Neqlor nae yabi saef mae laer dawqluf-eu aryamq-anr bof-euq mae. And this should say something to us about the life of Paul. Haeq heugar 2 Tivmorseq sanqbof-anr hawngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv gaq-eu nuigaq nuima lafkhoer, nafdui dui-eu nuima lafkhoer anr-eu jeq mawrlar. This is a man that's facing death. Aqyawf-aq shirgar maqguv ni kuv-anr bidawv taq-euq tiq ghaq mae. And in his last moments, he took the time to give an instruction to his young son Timothy. Haeq aqyawf daefzir arsaq saqlar ngae, aqyawf-euq saflar paw-euq zaqyo paedzaeq dzaeq-eu gaq dzaeq dzaeq-eu tiq ghaq-anr sanqbof heu pur bofnaeq-eu. He gave Timothy instructions that will help him perpetuate the ministry. Tivmorseq, ghaqkhaer Pawrluv nae bofnaeq-eu baqdanae maeqnaeq-eu heu pov maeqsaq saq-eu dawq heu baqdanae maeqhu paw aqjox-aer leganr nya la, aqjox-aer saqmuiq ler nya la laer bofanr taq-euq sanqbof tiq pur pyeuf. I know this morning you spent time, years in Bible school. Nawmaf ghawqmya khof ghawqmya la laejae-awr nae hawr taef-aer heu tiv-anr larkeuv taq-anr nae jawr-a. You have prepared, you have studied, you have prayed, and now you are about to be released. Nawmaf daefzir lawrnaeq-awr laejae-awr gui bof guiqlanq shar. Aerkhawf, iqnan-aq, heu tiv dzeur yaf-awr artiv yawshuif-anr le dav laer ghae mae. And so now I want to share with you some key points from Paul's instruction to Timothy that will help you as you go out in ministry. Haeq ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu heu Tivmorseq-anr cawba-euq lof-aer, nawmaf-anr khawf cawba paq-aer heumya jeq dzawgeuf-eu jeq aernaeq mawf nya. The first thing Paul said to Timothy is, "Be strong in the grace that is found in the Lord Jesus Christ." Ardanq bae-eu jeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer za-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer zifdanr ni yawq. Paul understood more than anybody else the challenges that await anyone that is pursuing ministry. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer-euq gar mrnya yashaq yadaq-eu khoer-aq, guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Teumirnae nawr khawf maeqhu pawler ngae yashaq yadaq-eu khoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr zif nar shaq nya daq nya mae. Pastor IJ, Pastor Jason, all of us can tell you ministry is wonderful, but there are going to be challenging moments. Saqlaq lor Bank, saqlaq lor Jason khawf aernya mae. Miqyaer-euq gar mr heu muiq gar nar, aerkhawf tiqjeqzaq-anr ya aer nar maqawq-eu yashaq-eu guirdeuv deuv-eu jeq jav nya. So Paul tells Timothy, "Timothy, you are about to be released. Well, let me tell you something. You are only going to succeed by the grace that is found in the Lord Jesus Christ." Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq aryamq jir-awr nae Tivmorseq yasheuq ghae davlef-eu, yamr davlef-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-anr aernaeq-eu, Tivmorseq-or, nawr maeqhu paw mr davlef nyani, leganr nyani, arsaq yawmuiq paq saqler nyani-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae taef-aer nawr yawmuiq paq-aer mrnya-awr saqnya mae de. Again, I repeat, you've been trained, you've studied, you've prayed, but don't be deceived for a minute that those things alone will sustain you. Nawr tsaqtsaq ni dzawlaf mae, guilaf mae, maeqnaeq yaf-eu mae, laejae-anr nae dzawlaf-euq ngeur mae. Aerlaw hawrkhawf dzawr sawr-eu gar dawqpae